พระองค์ทั้งหลาย ผู้รอคอยพระยาเวห์ จะได้รับกำลังใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่อ่อนเพลีย เขาจะเดินและไม่เหน็ดเหนื่อย ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้น้ำ ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำจะได้หายดี ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวัง ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้งได้เริ่มต้นใหม่ เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ นำไปข้างหน้าในวันที่หมดหนทาง พระองค์สร้างกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรง องค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่ง อยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินเป็นนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยังจะวิ่งไปถึงเส้นชัย ทั้งหมดอีกรอบ ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้น้ำ ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำจะได้หายดี ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวัง ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้งได้เริ่มต้นใหม่ เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ นำไปข้างหน้าในวันที่หมดหนทาง พระองค์สร้างกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรง องค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่ง อยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินเป็นนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยังจะวิ่งไปถึงเส้นชัย พระองค์สร้างกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรง องค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่ง อยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินเป็นนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยังจะวิ่งไปถึงเส้นชัย เอเมน พระกรุณาทรงนำข้าสำนึกบาป ความชอบธรรมนำข้าใกล้พระองค์ พระเมตตาทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระองค์ พระองค์ทรงรักข้ามากมาย ในทุกๆวัน ข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลง เทใจข้า ต่อมานะคะ แก้วตาดวงใจค่ะ และเป็นโล่ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าวางใจในพระองค์ ข้าพเจ้าจึงได้รับความอุปถัมภ์ และจิตใจของข้าพเจ้าก็ปีติยินดียิ่ง ข้าพเจ้าจะขอบคุณพระองค์ด้วยบทเพลงของข้าพเจ้า สดุดีบทที่ 28 ข้อที่ 7 เพลงต่อไป ยิ้มจากใจค่ะ มากกว่าเวลาที่ได้ฟังบทเพลงหวาน มากกว่าเวลาที่ได้มองฟ้างดงาม มากกว่าเวลาที่ได้รับกล่องของขวัญ มันรู้สึกดีมากกว่า มากกว่าเวลาได้มองหาดทรายขาว มากกว่าได้มองดาวบนฟ้านับร้อยพัน มากกว่าความคิดทุกเรื่องราวที่เคยฝัน เมื่อรู้จักกับพระองค์ เพราะพระเยซูเปลี่ยนโลกที่เคยมืดมนให้เป็นสดใส เปลี่ยนความทุกข์ที่มีในจิตใจ ให้ฉันได้มีความหวัง เมื่อมีพระองค์ ความสุขเต็มท่วมล้นใจ อบอุ่นด้วยรักมากมาย ชีวิตฉันเปลี่ยนไป ไม่เหมือนวันที่ผ่านมา เมื่อมีพระองค์ แต่ละวันช่างล้ำค่า อยากบอกเธอให้รู้ว่า ความรักที่ได้มาเป็นรักที่ทำให้ฉันยิ้มได้จากใจ มากกว่าเวลามองเมฆลอยเกลื่อนท้องฟ้า มากกว่าเวลาใครสักคนยิ้มให้กัน เพราะว่าความรักของพระองค์ดีกว่านั้น ทำให้ฉันยิ้มได้ เพราะพระเยซูเปลี่ยนโลกที่เคยมืดมนให้เป็นสดใส เปลี่ยนความทุกข์ที่มีในจิตใจ ให้ฉันได้มีความหวัง เมื่อมีพระองค์ ความสุขเต็มท่วมล้นใจ อบอุ่นด้วยรักมากมาย ชีวิตฉันเปลี่ยนไป ไม่เหมือนวันที่ผ่านมา เมื่อมีพระองค์ แต่ละวันช่างล้ำค่า อยากบอกเธอให้รู้ว่า ความรักที่ได้มาเป็นรักที่ทำให้ฉันยิ้มได้จากใจ เมื่อมีพระองค์ ความสุขเต็มท่วมล้นใจ อบอุ่นด้วยรักมากมาย ชีวิตฉันเปลี่ยนไป ไม่เหมือนวันที่ผ่านมา เมื่อมีพระองค์ แต่ละวันช่างล้ำค่า อยากบอกเธอให้รู้ว่า ความรักที่ได้มาเป็นรักที่ทำให้ฉันยิ้มได้จากใจ เพลงสุดท้ายนะคะ เปี่ยมรักค่ะ เปี่ยมรักจนเต็มล้น ผู้คน hkui ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ tuˬ cawˬ ve k'o, hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ Maˇ jawˬ maˇ hkehˆ, teˇ hk'awꞈ k'awꞈ mawˇ e lawˬ le. Chi teˇ shiˉ k'awꞈ leh meuˇ teˇ shiˉ le. Chaw teˇ shiˉ k'awꞈ k'ai leh ha pa suhˉ awˬ hk'awꞈ suhˉ a loꞈ e ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, ha lehˬ ha k'a yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ caˇ laˇ ve maˇ awˬ ta ha lehˬ ha k'a ve hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ, Ceˇ mehˍ venˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ viˉ awˬ nyi gaˬ la puiˉ law k'o, bon yehˬ chi awˬ hk'aw teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ awˬ pon yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ ha pa 31 nyi awˬ leh meuˇ teˇ nyi le. Chi teˇ ha pa 31 nyi 2025 hk'awꞈ, 12 ha pa le. 31 nyi 2025 hk'awꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ shaw ve te tuˬ yoˬ le. Awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ ve yehˬ k'a, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw k'awꞈ e ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te taˍ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ laˬ chehˇ ve le teˇ hk'awꞈ ma ma, caˇ laˇ e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh 31 nyi mvuhˇ hpeuꞈ hk'awꞈ suhˉ shaw la tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ shaw kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ ve 50 baꞈ g'a pawˇ laˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, kaˍ maˍ kaˍ chi hk'e k'oˆ fuiˍ laˇ, hto fuiˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e leh 31 nyi ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ hk'awꞈ suhˉ shaw ve htaꞈ te tuˬ yoˬ. Ha pa suhˉ teˇ nyi 2026 hk'awꞈ le, January ha pa 10 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ te tuˬ yoˬ. Ha pa suhˉ teˇ nyi le, January 2026 hk'awꞈ 10 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ te tuˬ yoˬ. Caˇ kuiˬ caˇ cawˇ ve sha g'uˇ caˇ hpehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, yaˇ miˇ ma k'awꞈ hk'e leh kaˇ naˆ liꞈ g'uiˇ hawˉ hk'a paˍ k'awꞈ hk'e leh hkawꞈ dawˆ ve htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ yoˬ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi aꞈ, ha pa suhˉ nyiˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ hawꞈ le. Ha pa suhˉ nyiˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ caˇ laˇ e maˆ awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ chehˇ maˇ hpehꞈ maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ law k'o, ceuˇ caˬ lo laˬ leh, ha pa suhˉ shehˆ nyi hkawꞈ nyi k'aˬ hk'eˆ tuˬ awˬ pon le, teˇ g'aˇ le le laˬ leh, awˬ hpfuhꞈ teꞈ awˬ ti gu ve teˇ g'uiˬ te la tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ha pa suhˉ nyiˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ le, awˬ ti gu hehˉ leh, ha pa suhˉ shehˆ nyi k'aˬ hk'eˆ tuˬ ve htaꞈ gu tuˬ ve shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ha pa suhˉ shehˆ nyi January ha pa 2026 hk'awꞈ ngaˬ hui k'aˬ hk'eˆ pawehˇ te tuˬ yoˬ le, hk'awꞈ caˇ ve k'aˬ hk'eˆ pawehˇ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpu aꞈ shaˉ shehˍ ma shaˍ feu laˇ ve le. Ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ awˬ moˍ yaˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ hk'awꞈ, htaw taˇ keu cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, maˇ g'a keu sheˍ ve keu kuiˬ keu cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ keu laˇ tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a peuˬ pui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui จินตนา le, nuˇ iˉ kaꞈ k'oˆ le, จินตนา kaꞈ k'oˆ, yawˇ maˇ chehˇ sha ve le. Dawˇ haˍ lawꞈ lawꞈ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a hpfuhˇ ve pa taw, yawˇ awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ laˇ ce le, จินตนา awˬ pon le. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Teˇ hkui htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chaw awˬ mvuh lonˉ teˇ geh tuˬ huˉ laˇ sheˍ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ bon kuˬ hkawˇ htaꞈ teˇ taw g'aw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui k'a meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 53 htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Mvuh jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ yawˇ nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ pon bon loˍ laˇ tuˬ ve shaꞈ ma na miˇ bon. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ nyi le le g'awˬ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve nawˬ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve bon yehˬ awˬ hawˉ lo jiˇ la leh teˇ geh bon lawˬ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, nawˬ ve bon hkawˇ na tuˬ awˬ pon, nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˉ tuˬ awˬ pon k'awꞈ gaˬ la ve pa taw leh nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ taˉ kuiˬ teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui lehˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a te heuˆ ve maˇ k'oˆ, g'a k'oˆ ve maˇ k'oˆ, dawˇ yaꞈ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve law k'o kaꞈ, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo lawˬ hkawˉ tuˬ ve lawˬ hkawˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ciˇ na yuˬ laˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ ceˇ cawˬ htaꞈ 36 hk'awꞈ biˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ chi teˇ maˬ ceˇ maˬ venˇ lonˉ hk'aw cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ shiˉ le le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chaw kaˬ lo hpawnˬ laˬ leh bon g'a lawˬ chehˇ ve awˬ pon htawˇ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ ve teˇ ceuˬ le le htawˇ nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh bon lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, teˇ nyi le le awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ k'ai kuiˬ la kuiˬ, teˇ kaꞈ g'a ca caˇ kuiˬ teˇ kaꞈ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ nawˬ g'uˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui kanˉ g'a te caˇ kuiˬ teˇ kaꞈ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ leuˇ ve nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh g'uˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Kanˉ g'a te caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ nyi le le k'ai laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh ngaˬ hui g'a te toˇ g'a k'ai laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ maˬ le le htaꞈ nawˬ g'uˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ leh luˬ ve sheˆ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ awˬ pon htawˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo g'uˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. G'a yehˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ shaˍ tiꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Leh A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo maˇ laˬ gaˬ ve ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ nawˬ hpaw piˇ sheˍ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo laˬ leh bon lawˬ chiˇ mvuh g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ k'awꞈ caˉ leh yawˇ hui nyi ma htaꞈ nyi ma shiˍ teˇ geh nawˬ ve awˬ ha hpu chehˇ piˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ naˬ gawˬ ve htaꞈ pa taw leh maˇ laˬ gaˬ ve cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui ve a naˬ a gawˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ nawˬ ve awˬ ha hpu laꞈ sheh chi dawꞈ piˇ leh, chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ haꞈ yuˬ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh ga piˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo htawˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ chaweh ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo maˇ gaˬ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ, a shaꞈ teꞈ maˍ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ nyi henˇ yuˬ g'a leh co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la g'a ve yaˇ paˍ teˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ k'awꞈ caˉ leh ga piˇ sheˍ. Leuˉ leh yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˉ daꞈ leh yawˇ hui henˇ yuˬ tuˬ, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ tuˬ yawˇ hui laꞈ sheh yawˇ hui meuˇ hteuˉ awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ leh daꞈ ve htaꞈ leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ k'awꞈ caˉ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'o kaꞈ ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ g'a te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ tuˬ ve yaˇ nehˬ ehˉ teˇ g'aˇ le le, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le htawˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh leuˉ leh yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpiˇ seˍ bon lawˬ gaˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ ma nuˇ ceꞈ taˍ na teˇ g'aˇ htawˇ, yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo a naˬ cawˬ la ve htaꞈ pa taw leh yawˇ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ g'a hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ saˍ laꞈ g'oˍ htaꞈ g'a k'awꞈ caˉ maˍ leh g'a k'awꞈ gu ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ ha hpu yawˇ ve laꞈ sheh, yawˇ ve a naˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ lo chi dawꞈ piˇ leh, leuˉ leh yawˇ htaꞈ g'a nyi g'a haꞈ shaˉ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ htawˇ, yawˇ ve a naˬ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ gu piˇ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ nawˬ k'awꞈ caˉ leh yawˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve liꞈ henˇ chehˇ ve yawˇ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ htawˇ, awˬ e geh teˇ geh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ yawˇ ve a naˬ htaꞈ ngaˬ hui gu na-e piˇ maˇ g'a. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ naˆ tsuhˇ g'a gu ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ hk'a dehꞈ gu g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ loˍ chehˇ ve hpu shi teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, leuˉ leh ngaˬ hui nawˬ geh k'awꞈ caˉ lawˬ gaˇ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ kanˇ paˆ htaꞈ heuˆ gaˇ ve, miˬguiˬ awˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh bawˆ daꞈ ji daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu shaꞈ ve awˬ ceuˬ naˆ taˆ paˍ teˇ hpaˍ teˇ moˍ leh teˇ moˍ maˇ hawˍ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a tuꞈ g'a hkanˍ g'a hpaw g'a ji ve lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve yoˬ. G'a suh leh a shaꞈ g'a taˇ peuˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ htawˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'a tuꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Maꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo hkui hteh laꞈ hteh leh g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve naˆ tsuhˇ g'a gu chehˇ ve chaw htawˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ, ngaˬ hui maˇ mawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ mawˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇmiˬ teˇ maˬ le le htawˇ gawˬ lehˬ hpehꞈ leh laꞈ caˉ htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ ve maˇ heˆ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naꞈ uˉ te daꞈ tawˇ yaw daꞈ leh dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo nawˬ yuˬ nuˇ piˇ sheˍ. leuˉ leh uˉ peunˍ chehˇ ve kanˇ paˆ cawˬ taˍ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ yuˬ nuˇ piˇ sheˍ. Daꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yawˇ hui gu g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui ve aˉ yaˇ htaꞈ maˇ sheˉ laiˉ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ piˇ laˇ taˍ ve ngaˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ nyi, teˇ ceˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ leh ngaˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htawˇ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ yuˬ g'aw yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ leh nawˬ yuˬ yehˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ceˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ peu g'a chehˇ ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ, ceˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le liꞈ g'a henˇ g'a jawˬ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, awˬ pa ve bon kanˉ te chehˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ nawˬ ga piˇ sheˍ. Chehˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo nawˬ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca g'a leh, daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a dehꞈ ca leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca biˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ geh hk'a dehꞈ ha lehˬ ha k'a k'awꞈ la g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ la taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ luˬ kuiˬ loˍ kuiˬ cuˆ kuiˬ teˇ g'uiˬ cawˬ tuˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha kuiˬ daꞈ cawˇ daꞈ ve awˬ pon shinˉ k'awꞈ caˉ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ hkui ngaˬ hui yuˬ laˬ taˍ ve hpu taˇ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ vuiˬ yuˬ leh hpu taˇ shaw laˇ tuˬ ve yaˇ nehˬ awˬ moˍ shaw chehˇ htaˇ, ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ hkawˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. htaˇ kaꞈ awˬ caˇ maˇ cheˆ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ ha k'aˉ leh ga la puiˉ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˆ yan leh chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha, nawˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu teꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ, laꞈ ka awˬ hk'aw lo hkanˍ suh leh ngaˬ hui htaꞈ nawˬ vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ nyi le teˇ kaˬ le awˬ hk'oˆ lo chehˇ kuiˬ mui kuiˬ htaꞈ tanˬ leh, Awˬ pa ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyi leh, keunˍ daꞈ ve a shu yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yehˇ tuˬ hpu shi teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ naꞈ laˇ chehˇ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ kuiˬ cuˆ kuiˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pehˉ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui nawˬ geh lo jiˆ laˬ leh lawˬ hkawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ na yuˬ leh ngaˬ hui keunˍ daꞈ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, naˬ ve gawˬ ve a naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, loˍ kuiˬ cuˆ kuiˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, caˍ laˇ taw laˇ ve, feuˉ laˇ deh laˇ ve, yehˇ tuˬ hpu shi piˇ laˇ ve, daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ ve laꞈ shawnˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon, ca chiˇ mvuh ca g'aw nyi leh maˇ peuˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh haꞈ shaˉ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le g'a jiˆ laˬ leh, nawˬ ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh la ve, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, nawˬ naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ nawˬ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon uiˍ la mvuh la tuˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha nawˬ daꞈ kehˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ k'ai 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 g'a tuˬ, awˬ shiˍ awˬ nu maˇ chaweh nawꞈ la tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ. Laꞈ sheh g'a chi leh g'a taˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ geh lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon, g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve hk'e le k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi taˇ tuˬ ve chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ hkui ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve k'a meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 52 maˬ. K'a meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 52. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na sheˍ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3, ka naˆ ehˉ 16. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3, ka naˆ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ Niˇ Ranˍ hpehꞈ ve yoˬ. Merry Christmas le. G'uiˬsha geh ha lehˬ dawˇ sha ve ngaˬ hui geh teˇ g'aˇ le le cawˬ piˇ-oˆ le. Chi teˇ hkui chi Christmas ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. 25 nyi hpanˍ k'ai htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve chaw, 25 nyi chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chaw hk'aˬ teˇ nyi ve chaw, chaw shiˍ maˇ g'a shiˍ maˇ hpehꞈ k'oˆ ma. Hk'e te hk'aˬ hk'e te leh aˬ ma te leh ngaˬ hui 25 nyi aꞈ te ve le k'o, 25 nyi ve chaw, Liꞈ hpu awˬ suhˉ ve awˬ co-e htaˇ Roˉmaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve htaꞈ, 25 nyi chaw Roˉmaꞈ ve g'uiˬsha, yawˇ hui ve g'uiˬsha htaꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ cawˬ ve k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw, jawˇmawˇ Constantine k'oˆ ve le, yawˇ Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la leh, bon yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la leh, Roˉmaꞈ cawˬ Hkriꞈ yaˇ ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ la leh, hk'e te leh 25 nyi cawˬ Roˉmaꞈ ve g'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve peˍ pa leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ 25 nyi aꞈ ca leuˆ te la ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ 25 nyi paw la tehꞈ tehꞈ laˇ. Kaꞈ maˇ heˆ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ cawˬ chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo cawˬ Christmas ve awˬ ha pa k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi teˇ maˬ heˆ leh, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ yaˇ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve chaw kaꞈ, Christmas k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Christmas ve awˬ yanˇ yuˬ leh, yawˇ hui kaꞈ pawehˇ te ve naˉ, เฉลิมฉลอง ve le, celebration awˬ kiˇ shawˍ ve, Christmas cehˬ teˇ g'uiˬ, Santa Claus teˇ g'uiˬ, te k'ai te laˬ leh ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ kaꞈ, lawˇ kiˍ yaˇ geh awˬ k'awꞈ henˇ shiˍ hk'e leh k'ai k'oˆ ma. Christmas pawehˇ gaˬ la k'o, lawˇ kiˍ yaˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ yawˇ hui a nyi leh, ngaˬ hui kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yaꞈ oˇ ve yuˬ leh, cuˇ caˍ hk'aw cawˬ tcuh gaˇ, cuˇ caˍ hk'aw chehˇ tcuh gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Shu G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw cawˬ Christmas te ve chaw, chaw yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Chaw yaˇ nyi ma g'awˬ g'a tuˬ, chaw yaˇ dawˇ cawˇ tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, awˬ lawn k'o yawˇ hui taˇ kaˍ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, chaw yaˇ g'awˬ g'a tuˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ cawˬ ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ hk'e le te leh chaw yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve maˇ hpehꞈ. Christmas pawehˇ k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve k'oˆ ma. G'uiˬsha bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve. Hk'e G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve cawˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cawˬ jaw k'ai maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui caˇ leh maˇ kaꞈ, bon lawˬ taˇ 25 nyi leh cawˬ, วัดสันสี cawˇ yehˬ lo ha lehˬ bon hkawˇ ca te piˇ ve le. Caˇ leh maˇ kaꞈ maˇ kaꞈ caˇ leh maˇ ve yaˇ nuˇ yaˇ nehˬ teˇ g'uiˬ k'ai leh, yaˇ ehˉ G'uiˬsha maˇ shiˍ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ ha lehˬ bon hkawˇ ca te piˇ ve, k'oˆ gaˇ Christmas awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ca hto piˇ maˍ piˇ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˬ G'uiˬsha, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon leh ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ chiˇ gaˇ chiˇ leh, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ iˉ kaˆ tuˬ tuˬ le. Shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui bon lawˬ peuˬ k'o, chi ngaˬ hui htaˇ po htaˇ laˇ chehˇ ve yaˇ paˍ ehˉ le, a menˍ k'oˆ le, yawˇ iˉ kaˆ tuˬ tuˬ mehˍ le. Hk'e ngaˬ hui bon lawˬ peuˬ k'o, hk'aˬ suhˉ caˇ peuˬ k'o, kanˉ maˇ htaw k'o le, awˬ tehˬ tehˬ yaꞈ nyi kanˉ maˇ htaw cawˇ ve le. Hk'a geh hpoˆ chehˇ leh hk'a geh ha lehˬ tuˬ le, kuˬ laˇ paˇ laˇ naˉ le ce. Yaꞈ shawˉ naꞈ, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ dawˇ nyi shiˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ-oˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ co ha mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te leh leuˉ leh ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ nawˬ awˬ g'aˇ shaˉ htehꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ ve yaw ve awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a tuˬ leh nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo lawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu teˇ tawn leuˆ yuˬ taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo cawˬ, vaˇ saˍ siˍ cawˇ yeˬ lo k'ai, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ca maˍ piˇ kaꞈ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn leuˆ yuˬ a ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn yuˬ leh maˍ piˇ a ve yoˬ. Chi teˇ ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ Liꞈ hpu chi teˇ tawn cuˇ leh, ngaˬ hui hk'a geh henˇ shiˍ k'ai tcuh gaˇ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˇ ceuˬ awˇ lawn nyi mawˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ, miˬguiˬ yaˇ ve awˬ lawn, nyiˇ lawn teˇ lawn cawˬ, G'uiˬsha haꞈ ve awˬ lawn, shehˆ lawn teˇ lawn cawˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ lawn, awˇ lawn teˇ lawn cawˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ lawn. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ awˇ lawn teˇ k'o maˇ maˍ laˇ naˇ leh, awˇ lawn maˍ chi k'o awˬ yanˇ maˇ lawꞈ la. Chi htaꞈ pa taw, ngeh ve awˬ hk'aw lo nyiˇ lawn ceh tiˉ nyi tuˬ le, miˬguiˬ yaˇ ve awˬ lawn leh G'uiˬsha haꞈ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ. Miˬguiˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu awˬ kaˍ lo teˇ tawn hk'aˬ hk'e k'oˆ a le. Yoˇhanˬ yoˬ bvuhꞈ ve kaꞈ, chi teˇ tawn kaꞈ, miˬguiˬ htaꞈ taˇ haꞈ k'oˆ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le, Liꞈ hpu cawˬ, miˬguiˬ haꞈ laˇ, taˇ haꞈ laˇ. K'o laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui maˇ na g'a htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ htaꞈ haꞈ cawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ haꞈ. Miˬguiˬ ve htaꞈ maˇ haꞈ cawˇ k'o, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ k'awꞈ haꞈ oˇ hk'e k'ai chehˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ k'oˆ teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Chi ve Heˍlaˍsaˆ liꞈ hk'aw k'oˆ a k'o le, tawˇ hkawˇ teˇ maˬ teˇ yehˬ leh miˬguiˬ k'oˆ chi le, cosmos k'oˆ le, cosmos. Chi ve ปั๊มน้ำมัน le, naˍ maˇ keu chi chi teˇ yehˬ hawˇ le nawˬ shiˍ tuˬ le. Chi awˬ miˬguiˬ k'oˆ gaˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chi ngaˬ hui chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Hk'e te leh chi naˍ maˇ chi ve company kaꞈ yawˇ kaꞈ yawˇ ve naˍ maˇ cawˬ miˬguiˬ hk'oˆ hawˇ k'ai tuˬ, oˇ hk'e te dawˇ law leh yawˇ ve brand yawˇ ve awˬ meh kaꞈ cosmos yehˬ ve le, cosmos k'o miˬguiˬ chi ngaˬ chehˇ ve chi awˬ lawn teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ miˬguiˬ k'oˆ cawˬ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ a, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ liˇ maˇ k'oˆ le, chaw yaˇ te tawˆ la ve, leuˆ daꞈ ve awˬ liˇ, awˬ hoˉ awˬ naˬ leuˆ daꞈ ve awˬ liˇ chi teˇ g'uiˬ leh, taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ g'uiˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ chaw mvuhˇ hpe puˍ hpui peuˬ laˬ chi social media chi teˇ g'uiˬ chi, chi kaꞈ miˬguiˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu teˇ tawn leh, miˬguiˬ ve awˬ liˇ chi taˇ haꞈ k'oˆ ve chi ve teˇ g'uiˬ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Chi yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ chaw ngaˬ hui chi miˬguiˬ awˬ liˇ chi teˇ maˬ chi g'aˇ hteꞈ teˆ keu leh g'aˇ hteꞈ haꞈ jaˇ ve mehˍ chi. Leh shehˆ maˬ teˇ maˬ cawˬ miˬguiˬ k'oˆ laˇ k'o, chaw yaˇ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve, chaw yaˇ teˇ chaw ceuˬ le le miˬguiˬ hk'oˆ hk'aw chehˇ ve, chi kaꞈ miˬguiˬ yaˇ ve tawˇ hkawˇ le. Leh Liꞈ hpu chi teˇ tawn Laˇ huˍ cawˬ teˇ pawˆ teˇ yuˬ tawˆ la lo k'o miˬguiˬ yaˇ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ ve leh Kaˇlaˇ cawˬ miˬguiˬ chi teˇ k'oˆ ve, hk'e miˬguiˬ chi teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ cawˬ chaw yaˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw k'oˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha cawˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ gaˇ na, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ, Laˇ huˍ yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ le le htaꞈ haꞈ ve k'oˆ le. Caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai tcuh gaˇ, a ma te leh G'uiˬsha cawˬ miˬguiˬ yaˇ haꞈ ve le. Miˬguiˬ yaˇ cawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le, chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ cawˬ teˇ ceuˬ teˇ yaꞈ haꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ teˇ yaꞈ dawˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a cawˬ ve le k'oˆ lo, awˬ ceuˬ oˇ ve cawˬ g'a daꞈ ve, g'a nyi sha ve, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ pon k'o awˬ hpfuhˇ cawˬ ve, awˬ bon cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha cawˬ oˇ hk'e laˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ yaˇ k'oˆ cawˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve law mehˍ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Liꞈ hpu hk'aw hk'a tawˍ leh htu maˍ laˇ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Yoˇsehꞈ geh k'ai leh, Yoˇsehꞈ k'oˆ piˇ ve le, nawˬ taˇ k'awˆ, Maˍriˆ htaꞈ yuˬ leh nawˬ awˬ miˇ ma te tuˬ ve taˇ k'awˆ. Awˬ lawn k'o, Maˍriˆ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ paw la tuˬ, yaˇ oˇ ve cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh piˇ. Awˬ lawn k'o, yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ a ma le, venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ k'oˆ ve, venˇbaˆ htaiˍ hk'awꞈ k'oˆ gaˇ k'o, chaw yaˇ cawˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ awˬ lawn k'o ma. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Christmas awˬ ha pa gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ ve ceh tiˉ na g'a ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui cawˬ hk'aˬ hk'e awˬ hk'ehꞈ hpehꞈ chehˇ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ lawˬ le. Hk'e venˇbaˆ yaˇ cawˬ Chiˇ mvuh ve liꞈ hk'aw k'awꞈ k'oˆ le, hk'aˬ hk'e ngaˬ lehˬ paw la htaˇ kaꞈ haiˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Paw la ve teˇ nyi taˍ leh ngaˬ lehˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ le. Yaˇ ehˉ chaw keuˆ la paw la chaw daꞈ ve kaꞈ maˇ te puiˉ sheˍ, maˇ daꞈ ve hk'awˇ kaꞈ maˇ yaw puiˉ sheˍ, hk'aˬ hk'e te leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ g'a ve le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le, g'uiˬ la sha law, g'uiˬ law sha law hk'aw k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve chaw, ngaˬ hui venˇbaˆ te leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ te ve. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Chiˇ mvuh ve liꞈ chi hk'e k'oˆ a ve chi kaꞈ, ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve chaw, venˇbaˆ chaw hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui cawˬ g'a ve le. Paw la htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui geh tawˆ la g'a ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve venˇbaˆ k'oˆ ve le. Original sin บาปดั้งเดิม chi teˇ maˬ k'awꞈ k'oꞈ e nyi tcuh gaˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw, maˇ oˬ ngaˬ hui chaw Aˍdanˍ Eˇvaꞈ te a ve venˇbaˆ ceh tiˉ dawˇ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ ve venˇbaˆ k'oˆ ve le, chi Laˇ huˍ hkawˇ chi kaꞈ maˇ cawˬ leh ngaˬ chi hk'e te yaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ htaiˇ ve g'aw g'a leh kaˇ laˇ ve g'aw g'a k'o, k'awꞈ ga la tuˬ naˉ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve venˇbaˆ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ k'o, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ te a ve venˇbaˆ ceh tiˉ k'oˆ gaˇ meh. Yawˇ huiˉ maˬ te a htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ chaw miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le chaw, awˬ pfuhˇ ma k'oˆ laˇ, awˬ tawꞈ ma k'oˆ laˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a ve k'oˆ gaˇ k'o maˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve venˇbaˆ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve venˇbaˆ chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ htaꞈ pa taw leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le ngaˬ hui chaw venˇbaˆ te ve k'oˆ maˬ. Chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te leh Aˍdanˍ Eˇvaꞈ te a ve venˇbaˆ chaw ngaˬ hui geh awˬ gaˬ la g'a ve le. Yawˇ te k'o yawˇ huiˉ maˬ ceh tiˉ pfuhˇ k'ai cawˇ ve yaꞈ. Ngaˬ hui aꞈ maˇ caˉ daꞈ cawˇ neˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui kaꞈ maˇ shiˍ law, yawˇ te htaˇ ngaˬ hui kaꞈ maˇ chehˇ sheˍ law. Oˇ hk'e dawˇ puiˉ a leh, yaꞈ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ ve venˇbaˆ k'oˆ laˇ chaw, G'uiˬsha chaw yawˇ hpanˍ ve awˬ ceuˬ chaw yaˇ hpanˍ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ hpanˍ ve, yawˇ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na htaꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ ve k'oˆ maˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui kaꞈ awˬ vuiˬ oˇ ve g'a pfuhˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve maˇ hpehꞈ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aw hk'a paw la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le le, jeˬ, ngaˬ hui รัฐบาล jeˬ te cha ve, yawˇ kaꞈ jeˬ g'a pfuhˇ k'oˆ maˬ. Yawˇ Htaiˇ chaw hpehꞈ pa taw leh, yawˇ maˇ pfuhˇ, yawˇ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ awˬ hk'aˇ suh k'o laˇ k'o le, yawˇ hui mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ yawˇ a maˇ ca te a kaꞈ shu geh jeˬ ca cha kaꞈ awˬ pa mvuhˇmiˬ geh awˬ hpu ca chiˇ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le chi jeˬ oˇ ve g'a ga pfuhˇ, g'a ga shehˍ tuˬ loˍ k'oˆ maˬ. Hk'e yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ paw la shiˍ htaˇ kaꞈ, nehˉ hk'awꞈ paw la teˇ g'uiˬ kaꞈ, yawˇ paw la Htaiˇ chaw hpehꞈ laˇ k'o, jeˬ oˇ ve kaꞈ, yawˇ geh g'a kaˆ g'a pfuhˇ k'ai ve chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Chi ve Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ ve venˇbaˆ lehˬ, chi ve Roˉmaꞈ liꞈ 5:12 hk'aw hk'a tawˍ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve le. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te ve le. Awˬ lawn k'o, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ venˇbaˆ te htaꞈ pa taw leh chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh suh ve k'oˆ ve le ce. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve leh, caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ na g'a tuˬ ve, chi ve Augustine k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ lehˬ, chi teˇ hpaˍ chaw g'uiˬ law sha law hpawˇ AD 500 htaˇ leh awˬ meh bvuhˬ jaˇ teˇ g'aˇ yoˬ mehˍ leh, chi hpaˇ k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˍ paˍ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ maˍ k'oˆ ve, chaw yaˇ chaw paw la chaw daꞈ ve awˬ hk'aw lo paw la ve k'oˆ ve maˍ chehˇ k'oˆ maˬ. Venˇbaˆ yaˇ meh heˆ. Daꞈ ve awˬ hk'aw lo paw la pa taw leh ngaˬ hui daꞈ ve te hpehꞈ ve, daꞈ ve dawˇ hpehꞈ ve oˇ hk'e k'oˆ leh, yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Augustine k'oˆ leh, G'uiˬsha Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo te hpanˍ ve maˇ heˆ mehˍ. Chi teˇ maˬ na g'a tuˬ loˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ k'oˆ maˬ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ chaw venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ ce loˍ ve htaˇ, venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ mehˍ yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hk'aw hpanˍ tawˆ la ve maˇ heˆ. Yawˇ hui venˇbaˆ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ. Ngaˬ hui hk'e le maˇ shuˍ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ k'awꞈ k'oˆ a ve chaw, venˇbaˆ yaˇ maˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ huiˉ maˬ chaw venˇbaˆ te tuˬ ve kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ maˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ le, venˇbaˆ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ naˉ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ venˇbaˆ te tuˬ chaw kanˇ paˆ cawˬ ve leh, venˇbaˆ maˇ te tuˬ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ kaˇ k'o, yawˇ maˇ te yaꞈ kaˇ kaꞈ yawˇ dawˇ chiˆ g'a k'oˆ maˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ te gaˇ kaꞈ yawˇ dawˇ chiˆ g'a ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te gaˇ kaꞈ yawˇ dawˇ chiˆ g'a ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ laˇ k'o G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, daꞈ ve awˬ shiˍ chi htaꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ huiˉ maˬ G'uiˬsha htaꞈ na yuˬ tuˬ chi kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ma. G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh g'aꞈ te tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shiˍ hk'e le Liꞈ hpu hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve yawˇ huiˉ maˬ na yuˬ laˇ? Maˇ na yuˬ. Maˇ na yuˬ htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ maˇ te tuˬ ve kanˇ paˆ chi teˇ maˬ mehˉ k'ai ve, mehˉ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ tawˆ la le. Venˇbaˆ maˇ te tuˬ ve kanˇ paˆ maˇ k'awꞈ cawˬ ve. Tawˇ hkawˇ ce ca k'oˆ ca na a ciˉ na haˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ. Htaiˇ ve g'aw g'a, htaiˇ ve g'aw, Kaˇlaˇ g'aw g'aw, tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ce ve. Chi chaw awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ma. Chi ve yoˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7, 15 leh 20 hk'a kaꞈ nawˬ ceh g'aw nyi. Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˇ tawˆ la ve, ngaˬ awˬ to kaꞈ ngaˬ maˇ na g'a k'oˆ ma. Daꞈ ve awˬ ceuˬ tehꞈ shiˍ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ tehꞈ shiˍ kaꞈ, ngaˬ maˇ k'awꞈ te k'oˆ ma oˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaꞈ chiˆ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ shiˍ kaꞈ, maˇ kaꞈ maˇ te gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'awꞈ te ve law k'oˆ ma. Pawˇluꞈ oˇ hk'e te hk'aˇ tawˆ la mehˍ. Hk'e te yawˇ k'awꞈ k'oˆ cawˬ, ngaˬ hui oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve chaw, venˇbaˆ te ve chi teˇ maˬ yoˬ ce. Venˇbaˆ maˇ te tuˬ kanˇ paˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi ve laˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yaꞈ cawˬ te maˇ g'a laˇ? Oˇ hk'e k'oˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu cawˬ ngaˬ hui k'oˆ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ cawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yaꞈ te a ve dawˇ ve k'oˆ ma. Hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Vuiˇ kuiˬ taˇ dawˇ. Ngaˬ hui a ceh tiˉ dawˇ nyi. Ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ te ve htawˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ daꞈ ve teˇ hk'ehꞈ ceh tiˉ dawˇ a k'oˆ ma teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw te tawˆ la ve le. Chi ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chaw, ngaˬ hui daꞈ ve te tuˬ ve kanˇ paˆ chaw maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve chi teˇ maˬ chaw G'uiˬsha ve aꞈ maˇ taˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ chehˇ mehˍ, maˇ heˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o, aˬ ma te leh oˇ hk'e hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ daꞈ ve kanˉ te leh G'uiˬsha te piˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ tawˆ la ve le, chi hk'e chi hk'e tawˆ la cawˬ. Ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ cawˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ cawˬ, awˬ baˬ hpawˇ k'o daꞈ ve shu aꞈ te maˍ piˇ cawˬ. Ceuˬ jaˇ. Liꞈ hpu k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw awˬ baˬ hpawˇ maˇ nyi, awˬ hk'aw hpawˇ nyi ve, nawˬ awˬ moˍ lonˉ 10 g'aˇ 20 g'aˇ chaw nawˬ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma hk'aw nawˬ shiˍ laˇ? Awˬ baˬ hpawˇ k'o daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw hpawˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te dawˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ yaˇ k'oˆ chi k'oˆ chehˇ ve, venˇbaˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ chi, chi hk'e k'oˆ chehˇ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi hk'e te maˇ na g'a k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ haꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui chi haꞈ lo diˍ pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ law lo hk'e dawˇ k'ai ve le. Chi htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ ve kanˇ paˆ chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw awˬ geu naˉ chaw duˇ loꞈ e naˉ venˇbaˆ ve kanˇ paˆ chi teˇ maˬ le. Chi ve chaw Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu g'uiˬ law sha law k'oˆ laˇ k'o chi ve le, ce liˇ ka liˇ hpawˇ luˬ ve sheˆ ve chaw yaˇ ngaˬ hui na g'a la k'oˆ le ceˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi teˇ hkeh hpehꞈ chehˇ ve chaw awˬ hk'aw lo chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha geh laˬ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui ngaˬ hk'aˇ nawˬ te maˇ g'a mehˍ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw ngaˬ hui nyi ma uiˍ chehˇ, ngaˬ hui awˬ to pa taw leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve, G'uiˬsha geh laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui hk'a dehꞈ tcuhˉ hk'a dehꞈ ca nyi lo maˇ heˆ law. Ngaˬ hui oˇ hk'e te tuˬ kaꞈ kanˇ paˆ maˇ cawˬ ve k'oˆ ma. Oˇ hk'e teˇ hkeh k'oˆ ma ce awˬ hkuiˉ puiˍ ve kanˇ paˆ lehˬ, leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ chehˇ ve chi teˇ lawn ngaˬ hui na g'a chehˇ naˍ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 hk'aw ngaˬ hui ca g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ le, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Hpaˍriˍsehˇ saˍ laꞈ, Liꞈ hpu saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ yuˬ g'a leh, haˉ chaw haˉ paˆ te ve yuˬ g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh yuˬ veu laˇ shiˍ veu laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi piˇ ve, Moˉseˍ ve awˬ liˇ hk'a suh k'o ngaˬ hui haˉ pui shiˍ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ baˬ pehˬ hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ piˇ le. Hk'e te nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hk'awꞈ piˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hk'awꞈ piˇ-oˬ, yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ cehˬ g'aꞈ na ve le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aꞈ ca chehˇ naˉ. Hk'e te leh, k'ehˉ suhˍ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, haˉ pui yuˬ leh yawˇ htaꞈ awˉ lawˉ baˬ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ le. Venˇbaˆ maˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, awˬ lawn k'o, bon maˍ paˍ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, Liꞈ hpu saˍ laˍ teˇ g'aˇ awˬ lawˉ tawˆ-e ve, chaw mawˇ teˇ g'aˇ awˬ lawˉ tawˆ-e ve, awˬ leh meuˇ k'o yaˇ ehˉ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ. Awˬ lawn k'o, chaw mawˇ chi awˬ yawˇ venˇbaˆ maˇ jaˇ leh venˇbaˆ te yaˇ te maˇ jaˇ leh yawˇ cawˬ leh yawˇ awˬ lawˉ tawˆ-e ve k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chi awˬ venˇbaˆ te ve maˇ caˉ daꞈ mehˍ le. Chi teˇ maˬ ngaˬ na g'a tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chi a shu venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ mehˍ. Hk'aˬ teˇ g'aˇ venˇbaˆ maˇ te, oˇ hk'e k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ leh venˇbaˆ maˇ te cawˬ maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chi teˇ maˬ cawˬ tcuhˉ kuiˬ cawˬ chi ve a k'awꞈ laˬ lo maˇ. Venˇbaˆ maˇ te tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ le nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ te tuˬ ve kanˇ paˆ cawˬ ve chaw yawˇ htaꞈ baˬ piˇ pehˍ, baˬ pehˍ hpehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chaw chi teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ cawˬ ve, venˇbaˆ maˇ te tuˬ ve kanˇ paˆ le maˇ cawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ pa taw yawˇ shiˍ ve yawˇ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw shu htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ chi teˇ maˬ suhˉ jehˬ tuˬ cawˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi teˇ hkui a maˇ cawˬ ve le. Venˇbaˆ maˇ te tuˬ kanˇ paˆ maˇ cawˬ ve ngaˬ hui. Chi htaꞈ pa taw Yuˇdaꞈ chaw, Hpaˍriˍsehˇ chaw yawˇ hui na g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ yawˇ na g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ chaw te ve venˇbaˆ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ law. Yawˇ hui hpehꞈ chehˇ ve venˇbaˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve venˇbaˆ oˇ ve le. Hk'e chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chaw keuˆ la paw la kaꞈ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ le. Chi ve chaw ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ ve le. A ma hpehꞈ chehˇ le. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chaw ngaˬ hui venˇbaˆ te leh hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui keuˆ la paw la kaꞈ, ngaˬ hui chaw venˇbaˆ maˇ te tuˬ kanˇ paˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve chaw maˇ cawˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a le. Ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ chaw G'uiˬsha awˬ pon chaw, cuˇ ve a ma le hpa chaꞈ chiˆ ve hpa ehˉ hk'e hpaˇ cehˬ ehˉ hk'e le hpaˇ hkiˇ le oˇ cehˬ oˇ hk'e ve chaw yaˇ ve daꞈ ve le. Hk'e chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chaw hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'ehꞈ chaw daꞈ ve teˇ hkehꞈ hpehꞈ chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ leh, chi Liꞈ hpu chi teˇ tawn naˉ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ haꞈ ve k'oˆ chi, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw, Christmas ve awˬ ha pa awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ nyi tcuh gaˇ, ngaˬ hui chi hk'e te hpehꞈ chehˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve law. Ngaˬ hui chi hk'e te na g'a, chi hk'e te dawˇ g'a k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh cawˇ k'oˆ ma. Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Christmas pawehˇ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh cawˇ ve k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ chehˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ le. Haꞈ ve chi teˇ maˬ cawˬ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ chehˇ maˇ heˆ mehˍ le. Haꞈ ve chi teˇ maˬ cawˬ te tawˆ la ve k'oˆ ma. Heˍlaˍsaˆ liꞈ hk'aw ca nyi teˇ htaˇ chi, haꞈ ve chi teˇ maˬ cawˬ chaw haˉ yaˇ meh haˉ haꞈ daꞈ ve oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Haꞈ ve chi teˇ maˬ cawˬ chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'ehꞈ aꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ gaˇ ve, ponˬ piˇ gaˇ ve, ngaˬ hui a ma te leh ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ yaˇ cuˬ shi teˇ g'aˇ ca ga piˇ ve le. Yawˇ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'ehꞈ teˇ g'aˇ ha k'aˉ piˇ ve, ga piˇ gaˇ ve, g'a caˇ bvuhˆ tcuh gaˇ ve, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ daꞈ daꞈ g'a bvuhꞈ tcuh gaˇ ve, liꞈ daꞈ daꞈ liꞈ tanˇ hk'a dehꞈ g'a henˇ tcuh gaˇ ve, oˇ hk'e leh G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ miˬguiˬ chaw yaˇ cawˬ venˇbaˆ awˬ hk'ehꞈ hk'aw chehˇ ve ce. A shu yawˇ awˬ to kaꞈ daꞈ maˇ daꞈ ve fuiˍ pehˍ maˇ g'a ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw chehˇ, G'uiˬsha cawˬ ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ leh ngaˬ hui htaꞈ oˇ ve htaꞈ ponˬ tcuh gaˇ k'oˆ ma, oˇ ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tcuh gaˇ k'oˆ ma, chi ve haꞈ ve chi teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve le. K'oˆ gaˇ k'o ngaˬ hui chi ve ca dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ kuiˬ lo k'oˆ ma. Ngaˬ hui chaw yaˇ cawˬ maˇ kuiˬ k'oˆ ma, G'uiˬsha ve haꞈ ve haꞈ yuˬ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ laˇ ve, chi teˇ pawˆ chi liꞈ hpu chi teˇ ngaˬ dawˇ nyi teˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ maˍ laˇ cawˬ. Ngaˬ hui kaꞈ Christmas awˬ ha pa htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi hk'e le haꞈ daꞈ cawˇ. Awˬ lawn k'o, hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ yaˇ leh chaˇ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ teˇ teˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha haꞈ hk'e le, awˬ kaˍ awˬ nu chaw haꞈ g'a ve le. Haꞈ ve chaw mehˆ cuˉ leh haꞈ ve maˇ heˆ mehˍ le. Haꞈ ve chi teˇ maˬ chaw haꞈ k'aˉ leh yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'ehꞈ chaw g'a chiˇ tuˬ g'a yuˬ tawˆ la g'a ga tawˆ la k'oˆ ma. Chi teˇ maˬ te ve teˇ hkeh chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ teˇ miˬguiˬ hk'oˆ peu laˇ ve chi g'a laˬ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw ceh haꞈ ve ceh teˇ k'oˆ ve maˇ heˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ ve le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ uiˍ jaˇ ve chaw hk'aˬ teˇ maˬ leh k'oˆ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ 22:37 hk'aw k'oˆ le, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve le. Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve, haꞈ ve chi teˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve teˇ tawˇ hkawˇ teˇ mehˍ le. K'oˆ kaˇ k'o G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ, G'uiˬsha haꞈ laˇ hk'e le ngeuˇ hk'aiˍ maˇ cawˬ le. Oˇ hk'e le g'a haꞈ lo k'oˆ ma nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ mawꞈ k'aw tawˇ yaw hk'awˇ ceh haꞈ ve mehˆ, chiˇ mvuh hk'awˇ ceh haꞈ ve mehˆ, ka muiˬ hk'awˇ ceh haꞈ ve mehˆ, haꞈ ve chi teˇ maˬ cawˬ g'a te tawˆ la ve k'oˆ ma. Chi teˇ maˬ leh nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ cawˬ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ haꞈ ve k'oˆ ce. Haꞈ ve chi tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve tawˇ hkawˇ cawˬ teˇ tawˇ hkawˇ teˇ yoˬ heˍ leh shaˉ ca k'oˆ laˇ k'o, chi cawˬ ca nyi teˇ htaˇ ngaˬ hui Christmas ve awˬ ha pa cawˬ ngaˬ hui jaw k'ai maˇ g'a k'oˆ ma. Ngaˬ hui haꞈ haꞈ k'oˆ leh, oˇ ve a le awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'e le te haꞈ ve, oˇ hk'e te haꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ma shu haꞈ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ k'o yawˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te kaꞈ awˬ chawˇ hpehꞈ pa taw leh g'a haꞈ piˇ ma oˇ hk'e k'ai naˇ le chaw yaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve Liꞈ hpu hk'aw ca nyi teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha cawˬ ngaˬ hui a oˇ hk'e maˇ dawˇ law lawˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha Peˍtruˆ na nyi piˇ ve, Peˍtruˆ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ-aw laˇ k'oˆ ve ce. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ-aw laˇ k'oˆ ve ce, tawˇ hkawˇ ve ce kaꞈ haꞈ ve chi teˇ maˬ mehˍ heˍ laˇ shaˉ hk'aw k'o, yaꞈ hk'aˇ Peˍtruˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve cawˬ, ngaˬ kaꞈ nawˬ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Peˍtruˆ hk'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ, haꞈ ve chi teˇ maˬ cawˬ, awˬ chawˇ awˬ paˇ haꞈ ve hk'e le tawˇ hkawˇ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ma. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ hk'e te na piˇ ve mehˍ. Hk'e ngaˬ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha dawˇ law cawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ cawˬ haꞈ cawˬ, haꞈ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aˇ suh haꞈ tcuh gaˇ k'oˆ ma. G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ hk'e le, chi ve a le haꞈ k'aˉ leh ga piˇ gaˇ ve ponˬ piˇ gaˇ ve le. Chi shu g'aˇ nuˇ kuiˬ mawˬ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh ga piˇ tuˬ ngaˬ hui g'a dawˇ k'oˆ ma. Haꞈ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e g'a te tawˆ la ve. Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ cawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Miˬguiˬ yaˇ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ nuˇ ve, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ peu laˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve haꞈ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ tawˆ la cawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh cawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ cawˇ ve, 2025 hk'awꞈ hpaˍ k'a yoˬ le. maˇ mawˬ k'o, 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ lawn chi teˇ lawn ngaˬ hui chi miˬguiˬ yaˇ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ tcuhˉ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'aw loꞈ la leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ pa taw leh ngaˬ hui te g'a ve maˇ heˆ tehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ tehꞈ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve ceh tiˉ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a hpfuhˇ daꞈ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn g'a shiˍ g'a kaˇ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ le k'o, yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'uiˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui htaꞈ htu piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui k'ai leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htu maˍ laˇ hk'aˇ suh yawˇ g'a mawˬ leh yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tawˆ la ve nyi. Kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ na la, na nyi laˇ gaˇ le, ngaˬ hui Christmas awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e taw taw chiˇ mvuh le. Chi hk'e ceh teˇ meh G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn g'a shiˍ ve Yoˇsehꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, yawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ yawˇ te leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ heuˆ ve yoˬ. G'uiˬsha htu maˍ laˇ ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve k'oˆ ma leh, Maˍriˆ awˬ to htawˇ kaꞈ, nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ-oˆ. Chi chaw G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, chi ve Christmas bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'awꞈ k'awꞈ la k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ve shu te chehˇ ve htaꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve law k'o, chaw yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve law k'o, haˍ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a tuˬ, chi htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le cawˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu teꞈ piˇ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ, G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve chi teˇ maˬ taˇ leuˇ k'ai le. Leh 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo caˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ loꞈ la maˇ la tuˬ oˇ ve a yehˉ uiˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ htaꞈ le. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ci loꞈ e htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htawˇ kaꞈ ga maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ ve Yaˇ hpu teꞈ peu laˇ ve, leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve Yaˇ hpu teꞈ hk'a yonˍ ve chaw, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ shawˉ naꞈ g'a kaˇ k'ai peuˬ ve htaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve chi teˇ lawn ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ nuˇ nehˬ leh nawˬ htaꞈ g'aˇ va leh, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ haꞈ g'a tuˬ, leh awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ jaˇ awˬ hk'eun chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a yonˍ leh hk'a na g'aꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hawˉ lo lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Ngaˬ hui awˬ moˍ lonˉ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 48 maˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 48, a sho-eˬ k'a muiˬ hkawˇ daꞈ jaˇ. Chi htaꞈ na k'a peuˬ htaˇ, ngaˬ hui shaꞈ lonˉ a yoˬ laˆ bon naꞈ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ hpehˇ tuˬ yoˬ. pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'o chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A Miˬ.